lihtsalt jääd. Lihtsalt jääd. Yeah.
mul on tõesti väga hea meel, et teid siia nii palju on tulnud. Tore jälle näha teid. Nüüd aga järgmine lugu. Kannab pealkirja. Samutsid kõik. Ma loodan, et te teate seda lugu. Kaua täitsid hinge mingi tuske viib. Viimaks siiski sisse tungis valguskiir. Haihtus kui miraaž, paikus laulis taas.
proovi võtta. Mis pallidega teie nüüd olete siin siis? Mina olen ühe palliga eluaeg olnud. No ikka, sa oled ühe palliga olnud. Sa oled näost taha, Märt. Sa oled näost taha, et sa oled ühe palliga. Me oleme Märdiga juuksuris vahepeal käinud. Ja mis seal salata näete, Äli Stalvik, jah. Ja Rutt Püss. Kuule, anna need pallid lendavad rahvani ka või? Las mängivad. Teeme niimoodi nagu... Sina oled nagu... Meie popartistid 10 võistluses Göteborgis mõned ajad tagasi. Lennuta trend rahva hulka. Ma olen San Remo laulu võistluses juriiskeid pidevata. Oleks Erki visanud sama palju kuuli nagu mina praegu seda palli, sõbrad. Ma arvan, et me oleks kullameest tervitanud. Kullameistrit? Hakkab tulema. No... Koosta püha juhal. Aidatakse. No see on kolm katset on... Vat nii!
Lugupeetud külalised, veel hetk kannatust. Muide, möödunud kontsertidel ikka üks lugu või kaks lugu rohkem kui Tallinnas, sellepärast, et siis rahvas ikka üüdis, aga no vähemalt nüüd on vaid. Me läheme siis koju või? Enem seda, kui me hakkame õige kõvasti üüdma, lugupeetud publikum, kes soovib siit varem natukene lahkuda, me juhime teie tähelepanu, et kojuminekuks on avatud nii vasak kui ka parempoolne värav külgedel, nii siis väljumiseks on avatud nii vasak kui ka parempoolne külg seal. Ärge siis kõik hakake ainult ja parem, ja ma tahan seda öelda, et parem hakake juba minema, sest see, mis siin praegu laval käima läheb, seda ei maksa vaadata. See on me üljame koos sinuga. Two quick start! Fantastiline Tallinn, see on tõeline finaal!
Suur tänu, Tallinn! Ja loomulikult me esitame siia veel ühe superloo, mis nagu supertuuriga koos käib. See on suveaeg, mille sa leiad sellel kassetil. Suvehit. Suud on kätte suurt arvast.